dari Aiceni Ice, apa sih bacanya? Ntar kalau diomelin sama brandnya guys, kagak di endorse ntar ya. Kalau yang ini es lilin. Durian ya? Durian ya? Enggak rasa mangga ini. Aku rasa vanila. Mantap. Aku mau coklat. Hai guys, assalamualaikum. Balik lagi bareng sama Mami. Hari ini Mami hanya sendirian aja. Kenapa? Karena Mami mempunyai sesuatu yang spesial ya. Jadi untuk kayak me time gitu, untuk membahagiakan diri sendiri ya. Jadi hari ini Mami punya, gimana sih kalau orang-orang unboxing itu kan estetik ya. Ya dia nangis guys, ada suara-suara goib guys. Dia tuh tahu karena ini kesukaannya dia juga ya. Jadi hari ini Mami mau nih, Mami nggak akan sebut sebelum Mami buka nih guys. Jadi kemarin Mami dibantu sama Om Yogi dan tim nyari ini guys. Ini tuh ramai banget di Bali. Udah dari lama sebenarnya, cuman baru punya kesempatan. Nih ya, 1, 2. Es krim guys, kita buka aja deh. 1, 2. Jatuh kan. Wah, Ocha udah minta. Cak, kamu minta emang udah sarapan? Tuh guys, banyak banget. Wih, ada yang jagung, ada yang coklat. Wow, tuh Mami punya ini guys. Crowd di belakang kameramen. Nih, ini es potong nggak sih? Es drop Pak Yusuf. Trenggalek nih kayaknya enak deh. Zaman SD gitu nggak sih? Ini campur ya dari berbagai macam merek es krim. Ini apaan Om? Kok hitam? Es wawan? Oh baru tahu ada es krim warna hitam guys. Ini lagi kecil amat. Ya Allah. Nih ya, nih. Tuh. Ini kita mau mukbang. Ada es kue ini zaman Mami kecil guys. Biasanya mamanya Mami suka buat. Nah ini gawat kalau Ocha lihat beli ya tuh. Pindah nih pin. Oh ya, ini dengar katanya ada es krim jumbo di minimarket gitu ya. Nanti kita berburu juga guys es krim jumbo dan kita borong ya. Tuh banyak banget. Kira-kira bisa nggak ngabisin ini? Nggak bisa sih kata Mami. Tapi nggak usah basa-basi, Mami langsung mau nyobain. Es krim pertama yang Mami mau cobain ini guys. Nih, tipis banget. Tapi ini emang langka sih. Jadi kalau nggak ditipisin kayak gini, orang-orang yang lahirnya tahun 90-an, 80-an kagak bakal dapet. Ya, nggak boleh maru. Nih. Ini sih kalau di Jakarta namanya es kue. Di sini sama nggak namanya? Es kue gitu. Ini kayak dari tepung kue gitu. Kayaknya ya kalau nggak salah. Ya, kita cobain. Es krim yang pertama. Setipis tisu ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, udah ngiler duluan. Warnanya kelihatan nggak? Pink, hijau, dan campuran putih gitu. Oke, kita cobain dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Enak banget. Guys, Mami mau informasiin ya. Kalau ini sebenarnya masih pagi. Sekitar jam 10-an. Tapi Mami pagi-pagi udah mukbang es krim. Kenapa? Karena udah dikip dari kemarin udah nggak tahan. Enak banget. Dan belum sarapan. Nggak apa-apa. Demi kalian. Jadi nanti kalian kalau nonton ini harus nge-like sebanyak-banyaknya ya. Caca mau? Kamu mau? Dia muncul. Malam, dia muncul guys. Nah, mukbang es krimnya ditemenin sama Ocha. Ocha mau yang mana? Ocha mau yang mana? Gimana dah? Oh, mau di belakang. Oh, mau duduk sendiri. Tolong kursi. Ternyata dia mau duduk, say. Sini. Nah, pinter, rambut doang lah, nggak apa-apa. Ya udah, nih Ocha. Ocha boleh Mami kasih 1. Ntar sebelum kasih 1, Mami mau tunjukin dulu. Ini tadi Mami udah makan. Namanya es kue. Terus ada ini. Ini dari brand
Ice ya namanya ya. Disebut nggak sih? Ice lah, nggak tahu lah apalah. Ini Choco Malt. Dia kayak olahraga gitu. 3 in 1. Malt, susu, dan coklat. Ini kayaknya laki banget yang makan ini. Terus ini ada juga waku-waku. Ini full coklat nih. Ini enak nih. Choco Loop. Di dalamnya tuh tetap ada vanilanya sih kalau dari gambarnya. Sesuai nggak? Terus katanya ya guys, katanya kita kalau mau makan sesuatu harus bener nggak sih? Maksudnya ditempel ke gambarnya, sesuai nggak sama gambar sama ininya, aslinya gitu. Terus yang ini ada sama, brand yang sama tadi dari IC ini, Ice apa sih bacanya? Ntar kalau diomelin sama brandnya guys, kagak di endorse ntar ya. Ini ada nanas, ini enak banget, Mami pernah coba. Sama yang jeruk, sama apa lagi tuh ya, semangka kayaknya yang ini pernah nyobain. Tapi Mami paling suka yang ini sih. Sama ada yang biasanya ada gerigi-geriginya gitu loh Om. Apa yang kayak ada totol-totolnya gitu coklatnya, itu enak banget. Jadi zaman hamilnya Manda, Mami suka banget tuh makan es krim ini. Ini juga sama kayak yang tadi ya kan. Kalau yang ini Cool nih coklat. Hilang satu es krim aku. Udah di sini dia. Sini Mami bukain. Flashback. Terus katanya ya guys, katanya Kenapa kamu ngumpet makannya? Aduh masuk ke hidung coklatnya. Oh nggak boleh, nggak mau dia. Oke, minta dong. Udah cair guys. Terus ini yang tadi kecil-kecil Mami nggak tahu nih es apa? Es pelangi kah? Es rainbow? Enggak sih? Es potong gitu. Ini es wawan dari zaman Mami kecil udah ada. Es wawan. Kalau yang ini es lilin. Kayaknya rasa ini durian nggak? Iya no. Durian. Aduh. Mami nggak bisa makan durian guys. Nggak bisa, mohon maaf. Mami nggak bisa makan durian. Ini yang tadi juga cokolop. Kalau gitu guys langsung aja Mami mau cobain tadi yang baru pertama kali lihat, mana ya? Oh ini ya, yang ada selainya. Ini ya guys, nih nyobain yang IC, yang fruity roll. Dia orange, apple, pineapple, flavor, ice milk. Oh, jadi ada jeruk, apel, terus sama nanas gitu. Tapi dalamnya strawberry. Strawberry apa gimana nih? Karena nggak usah basa-basi guys, kita cobain aja. Ini kalau bener sekuat ini bisa makan es krim ya, mantep nggak tuh? Udah habis, kurang. Mana kepala doang yang nongol. Enak? Ada happy? Kalau happy dia gitu, gitu. Kasih ya. Dikit nih. Enak kan? Dia taunya vanilla dong. Oh ya guys, ada lagi guys. Yang bener-bener bikin spesial adalah ini. Nah, Mami punya ini. Ice cream strawberry. Ya. Coklat bilang. Mami mau coklat gitu, ngumpet. Coklat sama ini vanilla. Terus ini nanti kita keruk guys. Keruk. Kita taruh di gelas ini nanti. Ini udah Mami siapin gelas. Tapi Mami nggak sendiri nanti ini. Mami bakal makan bareng sama Una, Manda, sama Papi guys. Tapi tunggu dulu, sabar. Kita habisin ini. Enak banget ini. Kenapa cuma satu ya Om? Apa karena baru nih ya? Dikasih rasa baru gitu biar balik lagi beli. Enak banget. Guys, abis ini kita akan panggilkan kakak Una sama Manda. Tapi Mami ngabisin ini dulu ya. Oh iya, sama Papi. Komplain aja. Abis ini akan Mami panggilkan Una, Manda, sama Papi guys. Tapi Mami harus habiskan es krim dulu. Yuk Cak, ngomong Cak. Yeay! Papi, Una, Manda udah dateng guys. Tapi Ocha tetep ngumpet. Nah sekarang karena Mami udah ngabisin 2 es krim, Papi boleh pilih nih, Manda sama Una juga mau yang mana? Tapi bentar,
Mami nggak peka guys. Kenapa nggak peka? Udah tahu papi sukanya yang durian. Pasti nggak ada di sini Ini durian. apa? Es lilinnya duren. Nanas Mas, ini. duren. Nanas. Coba cium aromanya. Coba deh. Durian. Coba cium. Nggak tahu kalau nggak dicoba, tapi coba dulu lah. Basah hidung kopi. Ini yang beli Om Yogi, bukan Mami, weh. Om Lah, Yogi coba nih. kita cobain dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Duren ya? Duren ya? Enggak rasa mangga ini. Rasa mangga. Tolongin aku mau makan rasa Ini taro. digigit, ujungnya digigit. Gigit. Ini dah makanya sekolah di tempat yang jualan es lilin depannya. Mana tahu nggak itu namanya es apa? Es lilin. Es lilin mah. Aku sukanya teh cekek. Teh cekek itu apa? Es cekek. Jadi ini plastik. Itu ada tehnya. Jadi dicekek, dipegang gini disedotan. Kamu tahu nggak? Teh cekek namanya. Teh, Es cekek. tahu nggak? Cekek itu nama dokternya Papi waktu masih kecil. Cekek. Oh, cekek. Dokter cekek ya itu udah berusia, udah ini banget ya, sudah sepuh tapi wah manjur Dokter guys. spesialis. Ini namanya es wawan. Ini harus di Itu Oh, ini. Ica. Aduh, apa sih yang di Nitip yang dulu. iklannya? Nitip. Mama, Papa, Mama punya simpenan nih gitu. Kiko. Oh. Itu mereknya. Iya, Aku ya, mau coba yang iglo. Ya boleh. Iglo. Ada Iglo. Terus Ocha udah. Ocha tadi udah ya guys, nggak boleh. Nanti meler tuh udah meler dia. Tapi nggak apa-apa sih guys, Oh. biar kebal. Ini bukan mangga guys, ternyata nangka. Ih, papi ini gimana? Masa nggak bisa bedain nangka sama mangga? Berubah dia. Nggak Karena mungkin. dicampur ya. Nih baru kakak mangga ya. Kakak mangga. Oh nanas. Manda yang Manda. coklat vanilla. Manda kakak Una. Jangan banyak-banyak makan es krimnya nanti sakit tenggorokan lo. Kalau masih kecil nggak boleh. Biar papi aja yang menghabiskan. Biarkan papi aja yang menghabiskan. Enggak. Kalau Ocha tuh udah nggak sabar pengen makan ini di gelas. yang gede. Iya. Orang Karena dia biasanya emang dipakainya. Oh, kenapa? Apa? Mau yang ini. Ini. Sabar ini dulu. Cobain. Ini sih. Ini kakak. Enak. Coba berdiri. Cobain, Cobain coba, lagi, cobain. Yang ini. Yang ini. Semuanya cobain. Enak tuh padahal tuh. Sampai dia tuh bingung rasa apa lidahku yang aku mau. Coba kalian tulis komen di bawah guys, rasa apa favorit kalian? Misalnya, Aku Benar. nanas. Aku misalnya yang ada yang rasa mengkudu gitu. Hah? Rasa pare. Iya, ada lah. Rasa Nanti. timun rasa taro. Itu udah dipegang. atau rasa yang dulu pernah ada. Aye, itu mereknya ntar mantan ya kan, merek es Aku krimnya. tertutup. Ada yang mau nyoba lagi nggak? Kalau nggak, mami mau nyoba ini guys. Aku nggak mau. Oh gitu, mami mau nyoba ini sedikit ya. Nggak mau. Caca sabar, Caca udah maju aja. Sudah 3 rasa nih guys, kita Ada mau dong. cobain dulu. Berhubung nggak ada sendok kecil, ada deh. Nih, kita cobain ya. Cobain dulu. Kasihan Ocha sudah menanti. Caca, rasa coklat. Aku mau rasa vanilla. Mantap. Aku mau coklat. Aku mau coklat. Aku mau coklat. Aku mau coklat. Coklat. Yang vanilla Caca. Aku mau durian. Strawberry nggak ada, nggak beli durian. Coklat. Mami. Coklat. Coklat. Nah, gantian. Anak pertama dulu. Anak pertama dulu. Enak banget jadi anak kecil dah. Anak Enak banget pertama jadi anak dulu. kecil. Anak kedua. Papi mau. Anak pertama. Papi mau. Anak kedua. Anak Papi mau. bungsunya nungguin. Anak pertama. Ini anak bongkotan juga mau cepet. Anak kedua, lihat Ocha. Anak bongkotan coba anak bongkotan. Lihat ya. Ah. Nih. Anak bungsu. Anak manja itu. Nih. Anak manja. Papi ngamuk. Kan ngamuk kan? Kamu ngeri. Mau nyobain yang strawberry. Guys, tenggorokanku udah Enak banget nih. mulai beku guys. Nggak kuat nih kayaknya Iya guys. tenggorokanku. Kalau gitu guys, sekarang Mami mau ngabisin yang ada di sini dulu. Nanti kalau kalian setuju, part selanjutnya kita campur semua ice cream. Oh, dicampur. Mau. Tapi semua tim harus nyobain.
Gak peduli udah sarapan Setuju. atau belum ya. Kita tambahin lagi yang durian. Om. Durian om katanya om. Kalau tambah durian, satu rasa itu kan campur durian. Berarti yang kerasa tetap durian. Iya heran kenapa sih selalu kayak gitu? Iya, makanya durian itu dilarang di berbagai tempat guys, kayak misalnya di hotel. Nggak boleh Iya bawa benar, durian. di bus, di Di pesawat. restoran juga kadang-kadang nggak ada, terus di pesawat. Aromanya soalnya. Di mana lagi? Di Hmm, kamarnya mami. Nggak boleh. di rumah ini nggak boleh. Boleh ya, di luar. Kalau Guys, di kalau luar pakai nggak durian boleh. itu pasti di balkon doang. Di ini makannya. guys, di kolam renang guys, ya. Oke guys, kalau gitu Oke. nanti akan kita Ayo kita lanjutkan campur. video selanjutnya dicampur semua ice cream. Kalau kalian setuju tulis komen di bawah. Sampai jumpa di video selanjutnya. Dadah.